din hag emañ poan krediñ anezhañ. Beleg oa. E bet e Ploueskad 'pad un nebeud bloavezhioù met hini anv a deus anavezet anezhañ. Jean Cabon e anv. Hag e kave din ez o kontañ ur vojenn drolik a-walc'h. N'eo ket dre Jean, me zo beleg hag e lavaran dit eo Kergwil hag an Aviel ar pezh m'on da lâret dit. Ar gwir pater eo. Setu pezh a yoa oa well oa endro un devezh gant e oto da di e dud da Viseni hag da rentañ mañjoù dezho hag graet pasein mat un devezh hag e tont en-dro pasel ar bourk gant e gavet da welet e-kichen Mestr-Leuri ar c'hamarad dezhañ tont e-maez bet c'hoari domino. Hag an den o dek e re un pasoù gantañ. Setu Jean chom a Eh Biel, te zo an gêr? Ya. Ben ma ket war va emaout me c'hellan kas ac'hanout ha yaou da da di Viel. En gab ar porzh ar da oto Jean a deus e vannet da rentañ bonjoù da reit pa ket. Ya bon en en taol bilon. Hag diskennet Jean he oto hag tosteet an ti e Viel anezhan Kêr da gentañ 'barzh te, kêr da gentañ e-barzh. Ya ya, ha pa ne gav honnezh evel-just, oh là là, penn ma loaioù, degemer mat, ha an daol. Allez, amañ, bannet aze ganez an eur-mañ. Petra deiz ganez 'ta? Oh, an eur-mañ, lez-hañ, oh, banne Ricard. Ya, hag e selle drol he goaz, te, Biel, te 'vije banne ivez? Ba ya, evel an aotrou kwa. Ale, dav, banne Ricard da, da, da Viel ha da Jean daou, ha pipet vil a-walc'h. Setu Jean preset a-walc'h gant ar gêr, ba Kaioto. Ha Biel war e lerc'h, oh, drant a-walc'h bremañ da poent-se. P'on a gae kichen l'auto, oh Jean, arri on rekourek ganez. Pa ken me dija, e peus kaset ac'hanon, n'eus ket ranket bale, hag ouzhpenn, n'eus bet banne Ricard. Ha kustum pa ne gaen ket an eur-mañ, paket er gravanad emañ. Bon, ganaouenn emañ.